Hnub no neeg kuj tuaj yuav dej yuav tshuaj coob tshaj plaws li na yom. Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam txiv tub neej tsa, yog tias koj yog ib tug tib neeg tab tom muaj npa ham txog ntawm kev mob ncauj plab, mob kab phob los tias mob raum tuag lim ntshav, mob kab siab npis, mob siab khov, mob plawv, plawv tsis muaj zog, mob tsev me nyuam, coj khaub ncaws dawb, coj khaub ncaws mob plab mob duav, los tias cov txiv neej ho muaj teeb meem los ntawm yus tus kwv ntxawg tsis muaj zog, los tias cov ho muaj teeb meem los ntawm kab mob sib kis kev nkauj kev nraug no los kuj txhob siab deb na yom. Xws li ntawm no peb muaj tus dej tus tshuaj yus noj los pab los kho tau zoo tshaj plaws li. Cov tib neeg ho muaj teeb meem txog ntawm mob uas mab lees, mob cancer tej no los peb kuj uas muaj cov dej cov tshuaj no noj los pab los kho tau ib yam nkaus thiab na yom. Xws li nyob rau hnub no tej no ces peb kuj tab tom cav xooj cov tshuaj no xa mus rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas ho nyob rau sab Meskas teb, nyob rau sab Thaib teb thiab cov nyob rau uas sab Nplog teb hov no thiab na yom. Ces ntawm no yog uas peb lub tsev tshuaj kho mob kho nkeeg tshuaj ntsuab, muaj coob leej ntau tus uas lawv tau los siv los kho uas yeej pab tau zoo los lawm na yom. Ces nyob rau hnub no tej kuj muaj cov niam cov txiv coob leej ntau tus lawv kuj tuaj yuav dej yuav tshuaj nyob rau peb lub tsev tshuaj ntsuab no thiab. Yog li ntawd yog tias koj yog ib tug tib neeg ho muaj mob muaj nkeeg txog li no tej ho siv ntau ntau yam tshuaj los tsis pab tsis haum lawm no los kuj txhob siab deb yom. Sau ntaub sau ntawv los tias hu xov tooj rau tus xov tooj uas thiaj li koj pom tshwm rau ntawm nab co no tau yom.